Muthenya bitawa tiri mbabu na MC wa Nkuene Martin Kome Makasi niwite kamiti ya park ile thuja utumiri bwa mbesa cia mwingi na mbeletie mutaratara yo kuthuja Buraka Wira Mwangaza ethirite utumira mbesa cia kaunti ya Meru kwa miaka 3 ari utongoriene nkuluki MCO na wite mirani tithirite kinitho maturene Buraba mikilukirie kiri budget. Mwadiki wetu wa Nteto Jeff Gituma katuambiririe na riboti. Nawe Martin Kome Makasi ura ni MC wa Nkuene na kinyamukariri gite wa budget na ugite kamite ya uchunkuni bwa mbesa cia mwingi ura chithirite jigitumirwa ikambiria guchunkuna na inya kuthuja ura Kawira Mwangaza ethirite agitumira mbesa cia mwingi kagita karia ethirite ari obisine ejeraginio nande ya Nara Assembly no monka ethingate na kuyuja tuone project ira na uchiekiri ketha ni ichi ongoing na ni kuthithwa ora chiandiki getha i construction igwaka kuthiri gwaka te renovation kana gwaka rangi mbechiro so komite yetu Njairak ingumyure move with speed no ntumbecha cha Mumeru ora chi utumika itio tumika bwega na ikenyanga na botu tu county assembly ya Meru tutethithia supplementary budget ya kurekebisha maovu jaja ketha jathithitwe. MCA ujo ariuga bajuketie tagaria riri nuntu kiri budget yao bekirite milioni 27 cia kuthithia mirandi kiri icigo mbunge bionthe kenda mirandi naye batere kuretwa maturene ni Kawira Mwangaza untu butithithikite monka thaiji kiri sub county cionthe constituency cionthe twekirite 27 million cia flagship projects kiri budget yetu ira twakurukirie itemais budget na nandi tutikuona project iu chikithithua na ituigitwe muno mbeca ira twathithitie twekirite budget ine cia various projects kiri ministry mwanya mbeca imwe ni thamiti gwita ngugirite batigwita angona kumenya bara bena mantu jo bamenye uti tutekirana no monka flagship project na tugite ni thithwe cia macibitari na cia barabara cionthe na tugite thithwe lazima ithithwe na kinyame kumbone level 3 ya level 4 twalokete 4 million cia kuthithia ward na ngugira nguono igitwa ni ngugia kutharia ward inkuru kugeria kugwatania ngugia ria gwaka ward injeru na kwa tutekira tuitaga manto je ujenderea na flagship project cionthe dene Meru na tugite constituency thre na igwatene kenda ward uchiike that constituency chumba kuona maendeleo jo flagship project yu no monka ithithwe ora chiandiki uku ni ithithwe bou bwe bakenda bwe 10 Martin Kome Makasi norotithiritie Kawira Mwangaza kiara nikiria kuga Kawira netite na mbere kuia na kinya kuinyangia mbeca cia kana Kamiru na nkuona nande mbeca ori taratharitwe kwe gutarana kurio gutara itingugiba county ntukwira bakarinde mutindo ara end quarter county mtu atagwa maratazi lakini utoinyo mo atagwa appointment letter andikini ngugi igwito maratazi aja inge na itukumenya the reason ni kwithira kwe mbeca cia KNDS Kenya Devolution Support mbeca ira chieja andu achita ngugi ngire yomba gutethia mantu devolution barethia ni antu botara na ngugi sonde gwitwara kenda mbeca iriwa niki bagutara bautumira mbeca iji gutara antu na itwekirite public service bond twamekurukirie mbeca cia kuthithia human resource audit na nionga tumba gwitikia niki bakwambiria utara antu kivia batumira 25 million cia KNDSP batumira cia antu itumiro na angi na ibeje this public service bond itumikirite mbeca cia kungana cia kuthithia human resource audit kenda tumba ku establishing ghost wakasi bangana beku bara bakurwa mishara batingugine na nontu antu bamwe bakwire na bandu mbeca no chieta so nontu twekirite public service bond mbeca cia gutarana na nio tumba gwitikia na gutarana nontu ba budget yu tubekirite gutarana gogonge kuguria tugekiritha ai gwa kuria 25 million we 25 million cia KNDSP ichoba kwenda kuria ege tukuwa budget yetu uria kari utino tukenda budget itongwa project cio ndithithura cia thithirwa na flagship projects rasma ithithwe na uchieri ithithwe nkiripotera Meru TV mbita Jeff wa Gitumamu.
Nkatha cia mwanya Jeff Gituma nontu bwa riboti na njira inkinyanĩru na twetete kumurika mirandi ira yambĩrĩirwo ni ngavana batene hario Peter Munya na Kiraito Murungi na yatianĩrwo nende akariba thirurujine Higembe Central nibakurika wira mwangaza kuyude kirasi kira kiambĩrĩirwo ni Peter Munya mwakeni ya 2016 na mwanka thai kitauyurwa. Mwandiki wetu wa Nteto Murithi Waba nominasio akari na aturi barutererwa athirurujine ni ndene ya athirurujine ward ni baumirite na guteta ni kirasi kiria giturite giakitwe kumegitera Munya ari kuo no watigire agiaka atigira kinusu na mwanka nandi kamaiga ja kugwa rimwe kwa rimwe githura mukamite ndethire kirasi giki nyume kwa u ni bimwe bya irasi ngiri 4,500 bira bya ni ngavana Munya na kietu twigitoyura nende ndiracia ni mbia rire kietu kiri irasi ngiri 4,500 gutwika kietu gitiuyuri kiro kuona secondary ara nikyo kirokero nyume giki kietu kiri a nende kirasi ki nontu kiri utielwa ni ngavana Munya iyaga twateanirwe ni kuromba ngavana wetu atuthiatilirie kirasi giki tikawe nontu ni kiari kia nasari kithomwe ni ana wetu antu aki wanthi batuteanilia nontu ni ngavana wetu twathure na wendo. Nandi akari baba ni baguteta bakiuga kauni winyangi bwa mbeca kana ofisa ndibwa ali anju nontu bwa kwithirwa kirasi giki ni mbeca ikurira nthiguru antu ara ciithirwa ikiritangugi injegera yagirite untu bwa kujure kirasi kinya kithira kiambiritwe ni ngavana wa tene uria wijikeneria Katira Munya. Kulelia manto ya kirasi kioki na ikaki kuthira ni property ya aciari bakiani kiaru na etebati kuthira ina kuma 2016 mwanka ruari nigankuburomba buru thirikari tutethie corruption ina irete na Nairobi ete na corruption ye mama kamili na ndiba kuromba thirikari ya county ije ibakire kirasi na kiumbe kujura kana kabundi neni mwaki o kirasi kiu kire au nondoka lakini eiteria kinyere mwente kumata wakarire kero mato etandambiro woka kingi tuoka kya ndambiro ikioyurire kietunga sinate akareni nendi kwa ndaromba nontu murandi uyu ambiritu ni Munya ndaromba nwe kithe tutame kithe siasa kani mbibi gutuma mirandi ya Munya utwikete kuendelea hindi nkuromba nontu tweni tutamukurukirie ngavana atutethia name twemerwe we atutethie kirasi ki tafadhali kioyure gya koboka. Murithi Waba nkiripotera Meru TV ku maja mirigone ya Igembe athirurujine. Na kariba kathaka kauru hireri wandine ya kirwa na alisi mbunge kia Bore ni basi umirite kusinjira barabara ni kiraba kuwa MC wo makina Murogocho na ngavana Kawira Mwangaza ibabate ya nirie ngulukini batarirete na ururubu nene madina yarabe thirite baikilukira nontu bawasia barabara nendene bakuromba MC Murogocho bawatanirete na Kawira Mwangaza kubalikana na kubathondekera barabara mwendo laiboni nowinasio. Akariba ntora ya kathaka korwera ri mwankene ya Murugoma na kuriga wandine akirwa na arie cigombunge kia Bore ibasiumiritio cienjira barabara ni kiraba kuwa thirikari ya kaunti ya Meru muno makena Marogosho na ngavana Kawira Mwangaza ibabate ya nirie buru. Unirie tora kombeta wa Evangelist Martin Ichoro na naja gwetu gwitawa kathaka kauru aja igategate ka Murugoma na nkuriga atukwariria muno mantu jegie barabara ece yumaga ara Murugoma kuma ara dispensary igaitiria aja kwantu Ichoro eje kagwata skuru ya Kauru nkuriga primary ikena mamonka ko police kana kirwa police station nande onbeta wa Christopher Murithi ndo kathaka kauru na aja turi nande ni antu ara tumenyeretie kwetha turio twetanite kinya kairi na kairi ture kajirene gaka tweta mweshimi wetu Marogosho na kinya Kawira no tukurira no tumbwenyera tukurira no wakwirwa na kuigwa atongeria betu bonthe je kaba tureketie no tukithaka kiria kirio kinya ndiana bagwita na skuru wetaira kithakene okiu bukumurika kinya mugoi bukuona ina turi kithaka ugikarite oni mbeta Francis Murangiri ndi mukuru kuma 1955 na ara na kuma tukwe wa munda guku
1956 gwitia au mwanka nari ejanirwe nari kirua rira miunde ejanirwe mwanka narua barabara ya kuma Muruguma gwicira au gwita Kauru gutonya gwa Kaura gwita kwa Ntoirura kwina magwa polisi njira eu etenjwa mwanka narua Marieto zakwa mbitawa Purity Lawrence ndi mukari waja Kathaka Kauru changamoto iria tugukurukirira kana mantu jara tugukurukirira inontu bwa barabara ezi yetu batue turia akariba guku tukumiariria tumiariria no rwi turamiariritio kairi na twera MCA wetu na twera ngavana wetu atutetherie kuhusu njira yetu Nkuluki botariria mathina kathumba yarabona kumania na wacia njira kuntuku bakiwarira bena kieba kana mambura kinya ya kariba teona ngari yo kinya nturene narua rojo twina mathiko nturene aja ujo na nonto twina jo mwiri juria jwejete kuringirwa antu aria ikabindi aria ngari igakinya au angi tugwatanire twikire turo kenda tumba gwita gwikia muntu thina ira turija kinya ndira tugwaka kinya ndira tuguketha kinya ndira twina mambura kinya ndira twina mathiko tejeu jario nandi batue tuiritaira ngugitingwa tutije mantu a thirikari no ntote thirikari au me tutethie kinya single day turare okiarira tugwaka kana tukuthithia nyamiranu kirana betu kaja nandi umwe wetu muturi wetu akuite ntura ije no ithanduku mantu ejo nthe tu tukamataga na ituro turona thina ira antu batibati kuona tukara kumenya tha tutibakenya ngi jantu bangi itu na rero mbario kiri MCA wa kuntuku makena marogocho bawatanirite na ngavana Kawira Mwangaza yubalikana no babwitheria njira na mpui batu turi aringi kura jabange turi a Kenya jabange turi antu ba bore na muno kirua na ari wandi jabange na kwa wito shughulikirwe ngavana Mheshimiwa Kawira Mwangaza turikane gitene riri Mheshimiwa makena murogocho turikane gitene jariri na ndi tukuromba tue MCA wetu murogocho na itukuromba ngavana wetu batutegere na batutetheria antu au nontu turi ugwatine batue na ndi anene betu baturikane bonthe baturikane anene betu kiripotera Meru TV kuma Kathaka Koru ererikirua na ari gicigo mbunge kia Buri mbita wa Mwende wa Laiboni Ibwe sana Mwende Laiboni nontu bwa riboti na tutana mbere na ntoto cietu akariba mukothima ni bakuromba antu bawendi bubuwe kubatetheria kuthondeka barabara yusi cia nteru ire ithuki na itumba kinya ukilukirika kuluki akariba bakiaire buwite kaita kambura barabara ini ithuka nkuluki ontu butuma bakaremo wiki ntobio thokone ndagara weguna na bikira kirore kari kagore na barabanga ke gukurokera mwangantere jakerigicha wandinia mukothima Tharaka North iba kurara mekekera bakugikuthukaga kwa barabara jandeni kwa ndeni wandini ino araba kere bogeti bagukurokera Kenya mara kinene kumane na kuthukaga kwa barabara ino mara thiete bwangage akona bura kinya twa kurangari nogo yombete kurumo mukau yake yaro mwaga twanda kagwa no mutangwe na mbezi twamwere kura achoke agate ajira cukuru agu ambere wibungari yake na ethijagira kubati ukara awathi utokeria gwathongera kamajora ndagachanira marengo aringete ni athiete kanichani aringe kamajora na atwerete akathongera athi agwatithanie na karoteni achobere ndagachaje kuma karoteni ethi athongere kama thena yume kama thena thongera ni okirundi yareke na kuma kirundi marengo thioroka woje kaire uthioroka na ndagachenu me secondary nji wendame othio thongera mukothima thongere aguthiete banyamwera bathite wathongera thiete bathite gumera kabuabua no kwana bora marengo njiri nwikari orithete gatithini tekathi mukothima agunda kweri metaro methari na ngari tikoroka kabikibiki ochoke oringere thongere tabaka majora ini kanara kwanja royo rwarumo thia kinya rwana runini rikomenya kuthia tibao kamataruana tothiete kwatorera na arothiete bakaruteni kubarabara cionthi cienjuri maroje lakini otie gwatwana gwa uturuthira acieto nire inthuku na kukurukira kuma gwetu kirigisa kuthimo kothima bukenda manga gwa ukagure Dr. Kase banaruthire barabara bantwara kagure niagwe haya kwa murugara mocie na ruthite nora kagure niange ndagwete na bikibiki na thire arotha
bikibiki twayera na murigo barantageria kugwa agaba kiruta mbeto kiri ngavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Onesmus Muthomi Njoki gukurukira MC Ogonto Goko Nyagaluku Marengo gutigeri bako bathondekera barabara ino nikenda gutigera turane riri gukira takura kungi Njoki nyo ndamurindire kura kirigi chagu no to buringagira kura ende Muthomi atacoka nyuma eno gutuona kaire kana uganda ubara batugerere atacoka gutuona ngono twamuinagira guka mbure jura kwanja boy ne mukoro watai ende marengo aticoka nyuma eno muringirite kura akarigara ende nyogo kacoba kwanja mtu mwega muno onto bantu agarare omokuna imakocha kacoba kana kuga ututheria muno marengo ndiaga nkionaga gwa kuma gwa twerire gwa gikaro gwa kira mamba mbiri na kyo kuga gwara to nyakini marengo wara omenya mayorete rinda na itwagurirwe muno igitera gwatwikire mayorete rinda na sofa igwe gorigetie ndeni jamwe MCA monthe mara mathurirwe otie na mandero igworigetie nkwire narakari baba bacokete nkatho kiri mukabwa makuma ntare ino nora rutanirite kubatethera kiri kuthondeka barabara ino nora nabithaga borisi akimenyekana ta Dr. Moses Kimenjo kana kaso bora bathetherete kuthondeka barabara ino rongia kwigware mete ndoroko naye nachio aye nwatoremera njira imendereo tukwenda tutikwenda ndrua tutikwenda kubaguana tutikwenda romena tutorongi na mendereo na kila mtu na kura yao yake unio gwinkogerwa muno nuntu babantu agaturongi muthenya gwe munthe nuntu bakana getu karake thirito gagicumbuka nuntu bweri eno mwanka kona bantu agakwena bantu menge mokareka nuntu ruaru ankari tiaringanirite anuntu bakarabati kunyia lakini nathire na mbere na kuongera kinya saizi ya karabati na yathonga masana kwa gwitu kuibwega nuntu baburara thire na mbere na kurutha kuma gwandini ya mukothi magecigo mbunge ya Tharaka ngiripotera Meru TV ritoka mbita ndagara waiguna na riboti ya ndagara wiguna yetu kinyithie muthia iyo nteto cietu katha cia mwanya kiri para ponde bombo kinyanithia nteto cia Meru TV muthenya ngakondera kaita kathongi kaujuri ni thari mobya murungu mweninya bita tiri mbabu